Nyob zoo peb cov kwv tij Hmoob, hnub no zoo siab rov qab los ntsib nej rau hnub no. Hnub no yog ib hnub kws kuv kuj xyeej hab ces kuv coj peb rov qab los kawm ntawv Nyab Laj ua ke ua ntawm no yom. Peb pib mus rau kev kawm hnub no. Hnub no peb yuav kawm txog lub hom phiaj hais tias kawm txog yus tsev neeg li ntawd na. Peb yuav los kawm lo lus hais tias yawg lossis pog. Yawg yog peb yawg uas yug peb txiv, Nyab Laj hais tias ông nội. Pog, Nyab Laj hais tias bà nội. Peb kawm los hais tias yawm txiv los yog niam tais. Yawm txiv ntawm no lus Nyab Laj hais tias ông ngoại. Niam tais lus Nyab Laj hais tias bà ngoại. Peb los kawm los hais tias txiv hlob los yog niam hlob. Txiv hlob lus Nyab Laj hais tias bác trai. Niam hlob lus Nyab Laj hais rau peb tias bác gái. Peb los kawm los hais tias txiv ntxawm los yog niam ntxawm. Txiv ntxawm lus Nyab Laj hais tias chú. Niam ntxawm lus Nyab Laj hais tias dì no na yom. Peb kawm los hais tias dab laug los yog phauj. Lus Nyab Laj nws muab dab laug hais tias cậu. Phauj lus Nyab Laj lawv hu hais tias cô no na. Peb kawm los txuas ntxiv tias tij laug los yog kwv. Nyab Laj muab tus tij laug nws hu hais tias anh, tus kwv Nyab Laj tias em. Txuas ntxiv tus muam hlob ntawm no Nyab Laj lawv tias chị gái, muam yau lus Nyab Laj hais tias em gái. Peb los kawm cov uas ntau tus zog. Peb kawm los tias kuv mus tsham yawm txiv. Kuv mus tsham yawm txiv ntawm no Nyab Laj nws hais tias tôi đi chơi ông ngoại. Txuas ntxiv tias yawm txiv nyob Nyab Laj, lus Nyab Laj nws hais tias ông ngoại ở Việt Nam. Peb yuav kawm ntxiv los tias kuv nrog kuv txiv mus. Lo ntawm no lus Nyab Laj hais tias tôi đi với bố tôi no. Peb kawm los hais tias kuv niam nyob tsev. Los tias kuv niam nyob tsev, lus Nyab Laj hais tias mẹ tôi ở nhà. Los txuas ntxiv tias wb ob txiv tub mus ob hnub lawm. Lus Nyab Laj nws hais tias hai bố con tôi đi hai ngày rồi. Los hais tias wb tuaj deb heev tuaj. Lus Nyab Laj hais tias hai tôi đến từ rất xa. Los tias thiaj txog yawm txiv lawv tsev, los yog thiaj txog yawm txiv tsev, lus Nyab Laj hais tias mới đến nhà ông ngoại. Los hais tias yawm txiv tseem khov kho, Nyab Laj hais tias ông ngoại còn khỏe mạnh. Ib lo ntxiv hais tias tuaj txog kuv zoo siab heev. Tuaj txog zoo siab heev, Nyab Laj hais tias về đến tôi rất vui. Los hais tias nyob ob peb hnub mam mus tsev, lus Nyab Laj hais tias ở vài ngày mới về nhà. Los hais tias kuv nco tsev heev li, lus Nyab Laj hais tias tôi rất nhớ nhà. Los hais tias tag kis mus tsev lawm, lus Nyab Laj hais tias ngày mai về nhà rồi. Peb kawm los txuas ntxiv hais tias Zoo siab heev thaum los mus tsev. Lus Nyab Laj hais rau peb li no hais tias rất vui khi được về nhà. Los hais tias los ntsib kuv niam zoo siab heev. Nyab Laj hais tias về gặp được mẹ tôi rất vui. Los hais tias kuv cov kwv tij zoo nraug heev. Lus Nyab Laj hais tias anh em của tôi rất đẹp trai. Ib los hais tias muam hlob muam yau zoo nkauj heev. Lus Nyab Laj hais tias chị em tôi rất xinh gái. Los hais tias peb tsev neeg zoo siab heev. Lus Nyab Laj hais tias gia đình tôi rất vui. Ua tsaug rau peb cov kwv tij uas peb pab caum hab saib kuv zaj video hais tias qhia lus Nyab Laj no. Yam twg zoo no los peb sib pab txhawb, yam twg tsis zoo los peb ho comment sau ntawv rau qab no peb sib pab kho kom zoo, peb kawm tau zoo na yom. Ua tsaug ntau. Xin chào.